siis õpetaja võib ennast väga kindlalt tunda. Järgmine aasta palgafondi kasv 4,3%, 25. aastal netopalga tõus keskmise palga puhul kuskil 100 eurot. Hommikul tegid õpetajad tunni ajase hoiatustreigi, sest palgaläbirääkimised ei ole läinud nii, nagu õpetajad on soovinud. Valitsusjuht ja haridusminister ütlevad aga, et raha palgatõusuks ei ole. Kuidas edeneb täiskasvanute eesti keele õppe? Kultuuriministeerium tellis vastava uuringu. Tere õhtust, on reede, 10. november, mardipäev, eetris Tallinna uudised. Tänase õpetajate hoiatustreigi kiidab heaks 69% inimestest. Kuu aega tagasi oli toetajate hulk 63%. Kell on mõned minutid 9 läbi. Õpetajate üleriigiline hoiatustreik on alanud ja olen tulnud siia Tallinna Prantsuse lütsemi juurde. Nagu te näete, ka siin silt ütleb, et esimese tunni ajal õpetajad streigivad. Prantsuse lütsemi direktor Peeter Pedak ei streikinud, kooli juhtkonnal pole see lubatud. Enne valimisi erakondade antud lubadused õpetajate palkade tõstmisest ootavad temagi sõnul täitmist. Ja nii nagu meil on riigikaitse kulud teatav protsent SKT-st, nii nagu on kõrghariduse rahastamine, peaks olema ka õpetajate palkadega. Ametiühingul õnnestus Prantsuse lütsemis hoiatustreigile koondada kogu koolipere. Siin ei olnud nagu kahtepidi mõtlemist ja pigem on see, et hoiak on olnud juba mõnda aega, et miks juba streik ei tule. Kui õpetajate palganõudmisi ei rahuldata, ollakse valmis tähtajatuks streigiks. Kas koolijuhtidel on selleks puhuks olemas varuplaan? Seda arutamegi juba täna õpetajatega, et mis võib saada edasi. Ja ma arvan, et see on ka siis ametühingute plaani küsimus. Raha on Eesti hariduses tegelikult kõik olemas ja meil ei ole mitte mingisugust tarvidust tõsta või üleüldse nõuda automaksu selleks, et õpetajad saaksid palka, vaid hariduse sees on see raha olemas. Me peame ise korraldama koolivõrguringi ja me peame õppimise muutma õppimise keskseks. Linnapea Mihail Külvart teatas, et Tallinn on valmis klassijuhatamise eest maksma õpetajatele 200 eurot kuus. Kas see oleks õpetajatele mingigi leevendus? Kui linn loomulikult oma eelarvest leiaks klassijuhatajatele lisaraha, siis seda me oleme väga palju aastaid ka oodanud. Klassijuhataja töö tähtsustamine on samm lahenduse poole. Kell hakkab 10 saama, streik on peaaegu läbi, koolimaja uks tehti lahti, aga põhiküsimusele vastust veel ei ole, mis saab edasi. Tallinna uudised palusid õpetajate palga küsimust kommenteerida ka rahandusministril Mart Võrklaeval. Õpetajate palk on tõusnud 24% ja ainukesena riigisektorist või avalikust sektorist õpetajate palgafond tõuseb ka järgmisel aastal 4,3%. Ja see on tõesti see, mida täna riigieelarves keerulises oludes meil on maksimaalselt võimalik teha. Kui ka rääkida, et kas 25. aastal õpetajate palk tõuseb või mitte, siis ma julgen öelda täiesti sirge seljaga, et jah, tõuseb. Õpetajate netopalk keskmise palga puhul tõuseb kuskil 100 eurot ja seda tõuseb tänu maksuküüru kaotamisele. Õpetajad saanuvad tänu nendele maksumuudatustele rohkem raha kätte. Järgmine aasta palgafondi kasv 4,3%, 25. aastal netopalga tõus keskmise palga puhul kuskil 100 eurot. Kuidas teie hoiate oma südame tervist? Siin kohal olulisem on toitumine ning kehaline koormus. Eluviisi mõjust tervisele tuleb välja ka üks paradoks. Nimelt madalama haridusega inimesed liiguvad rohkem, kuid väiksema sissetulekuga inimesed on kehvema tervisega. Kõik see ning enamiki veel on arstidele teadlastel südamel, sestab toimuski Tallinnas südame tervisele keskenduv konverents. Tervis algab söömisest, aga mida siis süüa? Südamearstid üle maailma soovitavad jälgida vahemere dieeti. Rõhk, pähklitel, puu- ja köögiviljadel, taimsetel, rasvadel ja ürtidel. Vähem on teada põhjamaine dieet. Must leib, rapsiõli ning kalad, mis toovad alla vererõhu, kolesterooli ja kehakaalu. Kindlasti tuleb vähendada ka soola tarbimist.
Kindlasti on väga oluline see, et Eestis on nüüd perekondliku hüperkolesteroleemia register. Me järjest rohkem näeme neid inimesi tegelikult, kellel on ülikõrged kolesterooli näitajad, kellel on geneetiliselt diagnoositud, miks, milline geen see põhjustab sellised haigusi. Ja seal me saame väga hästi aidata infarkti insulti ära hoida. Nende risk on umbes 17-20 korda kõrgem kui tavainimesel ja seal just need uued ravimid tulevad hästi palju appi. Ka kääritatud köögiviljad, hapukapsas ja kurgid, kimchi ning miso tugevdavad seedimist, parandavad südametervist, luid leevendavad allergiat, mõjuvad hästi vaimsele tervisele. Aga teise riskitegurina ütlevad kardioloogid, et pikkaajaline istumine suurendab vererõhku, trombiohtu, lupjumise tõenäosust ning kahjustab lülisammast. Kui mul on soodumus näiteks olla ülekaaluline, mida ma siis teen? Et ma püüan küll liikuda, aga mul kehakaal ikka alla ei lähe. Kas ma pean siis pöörduma uute ravimite poole, et mul hakkaks nii-öelda see söögi isu vähenema? No tegelikult igal juhul, kuigi isegi see kaal ei vähene, siis liikumisest on abi. Seda on näiteks näidatud ka suitsetamise lõpetamisel, et tekkiv kehakaalu tõus suitsetamise lõpetamisel tegelikult summaarselt tegelikult ikkagi see suitsetamise lõpetamine on kasulik, et vaatamata selle, et liik kilosid juurde tuleb. Kindlasti meil on olemas ka ülekaalus inimesi, kes tegelikult on suhteliselt ka terved, et ja selles just ütleme selline tervislik eluviiside jälgimine ikkagi ka tervislik söök, selline mitmekülgne söök, vähe sellist punast liha, rohkem taimseid, rasvu sisaldavaid toite kasutada. Et see tegelikult, ega see ülekaaluline, kerge ülekaalulisus alati oluliselt seda riski ei tõsta, aga loomulikult peaks ikka pürgima normkaalu juurde küll. Täiskasvanutele eesti keele õpetamine on vaatajat raskem kui muu emakeelega koolilastele. Kuidas on selle õppega Eestis lood? Kultuuriministeeriumis valminud täiskasvanute eesti keele õppe uuringu põhjal on keele õppimine muutunud mitmekesisemaks. Enam ei saa rääkida, et õppur on vähe lõimunud püsielanik. Pilt on palju kirjum. Seal võivad olla inimesed, kes on uus sisserändajad, seal võivad inimesed, kes on Ukrainast pärit, eks ole uued sõjapõgenikud. Me näeme ka, need on meie sellised muukeelne püsielanikkond. Aga selle raames, mida tuleb silmas pidada, on see, et me ei tohi need kindlasti käsitleda selliste ühtsete monoliitsete gruppidena. Maailm on avatud ning tuleb arvestada, et venekeelse elanikkonna kõrval õpivad meie keelt ka teiste rahvuste esindajad. Õppijaid tuleks enam kokku miksida. Me peaksime keskenduma hoiakutele, soovidele, motivatsioonidele, võimalustele, vajadustele, mis need nagu inimesi ühendab, aga mitte sellistele rahvuslikele taustatunnustele. Täiskasvanud keeleõppijad on motiveeritud. Enam pole põhimõttelist ideoloogilist vastuseisu. Üha enam saadaks aru eesti keele valdamise vajalikkusest. Me palusime ka oma uuringus ja intervjuudes illustreerida viseloomustada, missugust looma eesti keel nende jaoks kujutab. Ja osad neist vastasid näiteks, et see on okas siil. Et selline natuke kartlik, nagu ebalev, hirmutav, aga sellist nagu põhimõttelis kuidagi vastuseisu eesti keel õppele tegelikult me ei näinud, et oleks. Eesti keel õpetamine on antud üle keeltekooridele. Õpetajal peab olema vastav sertifikaat. Alati ei pruugi tunnistuse olemasolu tagada aga maksimaalset kvaliteeti. See, et kui sul on ametlik tõend olemas, see ei tähenda üldsegi seda, et tegelikult see keeleõppe pakkumine oleks maksimaalselt õppijakeskne, et oleks maksimaalselt kliendi huvides, et oleks maksimaalselt kvaliteetne. Tallinna arhitektuurimuuseumis Rotermanni soolalaos saab nautida illustratsioonikunsti. Ligi 300 tööd 82 illustraatorilt 26 riigist annavad ülevaate illustratsioonide viimastest trendidest. Järjekorra numbrilt 7. Tallinna illustratsioonitriennaal Pildi jõud on kasvanud Põhjamaade suurimaks, kus osalevad ja tahavad osaleda tippillustraatorid üle maailma. Väga tugevad illustratsioonimaad on näiteks Ladina-Ameerika riigid, Euroopast aga Itaalia, Hispaania ja Prantsusmaa. Aga kui võtan nüüd lähiriikidest, siis on mul väga hea meel, et siin triennaalil on väljas Joanna Gonsejo pildid, kes on tegelikult pärit Poolast. Ja Poola on ka väga tuntud illustratsiooniriigine, kus on väga palju väga häid pildiraamatuid ilmub. Ja Joanna Gonsejo on ka see, kes siis tänavusel triennaalil võitis peapreemia. Triennaalil eksponeeritud pildid ei pruugi olla kõik raamatutest, vaid võivad olla lihtsalt ka mõne konkreetse loo illustratsioonid. Samas saab soovikorral raamatut ja originaali näitusel ka kõrvutada. Illustratsioonikunst on tänaseks väga palju tegelikult muutunud ja üldse illustratsiooni olemus raamatus.
ja eelkõige sellest, et kogu meid ümbritsev maailm, eelkõige ka kommunikatsioon on läinud väga visuaalseks. Ja meie nooremad põlvkonnad juba tegelikult loevad pilti palju paremini ja kiiremini seda kui isegi teksti. Ka meie oma Eesti illustratsioon on väga tugev ja maailmas tunnustatud. Triennaalilgi on üleval 22 Eesti kunstniku tööd. Äratundmisrõõmu jätkub nii mõnelegi raamatusõbrale. Näiteks Regina Luk Toompere pälvis oma uue illustratsiooni eest vanale heale rongisõiduloole ka Eesti Kunstnike Liidu peapreemia. Illustratsiooni triennaal Pildi jõud on Soolalaos avatud 3. detsembrini. Tänavu avatakse uisupargid veidi varem kui mullu. Juba homme avanevad Mustamäe ja Lasnamäe uisupargid. Vanalinna ja Nõmme uisupargid hakkavad tööle aga järgmisel laupäeval. Avamistel tehakse jääshowd ning antakse sooja süüa ja juua. Esimene tund on kõigile soovijatele uisutamine tasuta. Esmaspäevast reedeni on kella 8 hommikul kuni 5 õhtul koolidele jääkasutamise aeg tasuta. Aega saab broneerida veebis. Kiivrite ja tugiraamide kasutamine on kõikides uisuparkides samuti tasuta. Möödunud hooajal külastas 4 pealinna uisuplatsi kokku üle 121 000 inimese. Anett Kontaveit peab oma lahkumismängu homme Tondiraba jäähallis suurel tennisõhtul tuneeslanna Ons Jabeuriga. Ons Jabeur on praegu WTA edetabelis 6. kohal. Kontaveit teatas juunis, et ta lõpetab oma tennisekarjääri seljavigastuse tõttu. Mullu juulis jõudis Anett Kontaveit maailma edetabelis 2. kohale. Pärast mängu vastab Kontaveit küsimustele ja teda tänavad nii erialaliidu inimesed, kultuuriministeeriumi esindajad kui ka Tallinna abilinnapea. Kuidas Tallinn end keskajal vaenlaste eest kaitses? Keda teema huvitab, siis kahel järgmisel laupäeval toimuvad vanalinnas Kikendi Köki muuseumi eestvedamisel loengud ning linnaekskursioonid, mis süübivad Tallinna kaitserajatistesse. Keskaegse Põhja-Euroopa kõige suurem ja tugevam kaitserajatiste süsteem, Tallinna linnamüür koos kuulsate kaitsetornide ja salajaste käikudega, jutustab meile tänini keskaegsest sõjakorrast. Sellest lähemalt saavad kõik huvilised kuulda kahel järgneval laupäeval Neitsi tornis algavate loenguekskursioonidel. Esimene neist, mis toimub juba homme, keskendub suures osas Tallinna keskaegsetele muldkindlustustele. Paljud ei teagi, et meil kõik Lindamägi, Harjumägi, Rannavaramägi, nad on tegelikult inimeste poolt ehitatud. Nende all on siis tunnelid ja kõik see ala on tänapäeval selline pargimaastik. Järgmisel laupäeval saab aga juba kõike teada keskaegsest linnamüürist ja tornidest. Muide, võrreldes teiste Euroopa linnadega on Tallinna kaitserajatised väga hästi säilinud paljuski tänu kogetud vaesusele. Nimelt 19. sajandil, mil mujal Euroopas sarnaseid hooneid peeti lammutamiskõlblikuks, hakati Tallinnas ehitama nendesse tornidesse inimeste kodusid. Näiteks Neitsi torn oli ka omal ajal hoopis teistmoodi ümber ehitatud. Et see on tükka unikaalne periood, kui linn vajas oma kasvavale elanikkonnale elamispinda, aga ta ei saanud laieneda just nimelt nende muldkindlustusvööndi tõttu ja siis kasutati ära kõik need keskaegsed tornid ja siia tulid inimesed, siia sisse tulid inimesed elama, mis on üsna romantiline, üsnagi ainulaadne. Lähemalt saab kuulda juba linnakindlustuste laupäevadel homme ja 18. novembril algusega kell 13.00 Neitsi torni lektooriumis. Kui Mart sulatab, siis Kadri külmetab. Ja vastupidi, ütleb vanarahva tarkus. Vaatame üle ilmaennustuse. Laupäevaöösel on ilm pilves ja võib sadada vähest vihma. Sooja on 5-6 kraadi. Päeval on ilm pilves ja pärast lõunal sajab vihma. Õhutemperatuur on 6-7 kraadi. Pühapäevaöösel on ilm pilves. Aegajalt sajab ka vihma. Õhusooja on 3-5 kraadi. Päeval on ilm pilves ja aegajalt sajab ka vihma. Sooja on 4-6 kraadi. Esmaspäevaöösel on ilm jätkuvalt pilvine. Aegajalt sajab vihma, hommikul võib sekka tulla ka lörtsi. Õhutemperatuur on 1-3 kraadi.
Ka päeval on ilm pilves. Aegajalt sajab vihma sekka kallörtsi. Sooja on 2-4 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas esmaspäeva õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!